Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan berbagi tutorial atau ilmu pengetahuan ya tentang saraf-saraf di bagian kaki sama bagian tangan terutama. Di Indonesia ini mayoritas orang itu bukan mayoritas orang itu Hindu Islam, bukan. Mayoritas di Indonesia ini terkadang orang itu sering mengeluhkan yang namanya pusing, batuk, dan penglihatan, pilek. Ini mah penyakit-penyakit yang sering kita alami ya. Di bagian refleksi atau di bagian pijat yang sering kita dengar, batuk, pilek, mata buram, banyak hutang, terutama itu ada sarafnya ya, kecuali banyak hutang. Kalau kayak batuk, sarafnya di telapak kaki ada, di bagian tangan ada. Khususnya kalau di bagian telapak kaki, batuk itu sarafnya itu di pas jempol kaki, tapi yang bagian atas. Kalau saya tunjukkan di bagian sini ya. Nah, ini rahang bagian atas, rahang bagian bawah, dan ini sarafnya amandel di sini. Nah, sering-sering aja yang batuk dipijit bagian ininya, sama di sini tenggorokan. Ini dipijit, dan bagian tenggorokan juga dipijit. Serta di bagian tangan sini ya. Di sini saraf batuknya. Jadi jangan saraf batuknya aja yang dipijit. Saraf batuknya dipijit, saraf tenggorokannya dipijit, rahang atasnya juga yang bersaluran dengan penyakit batuk juga dipijit. Serta di bagian pundak belakang. Sini Mas, coba Mas. Nah, di sini ya. Di bagian sini nih. Ini di sini juga dipijit-pijit. Kalau yang suka dikerok ya dikerokin juga. Insya Allah lah, mudah-mudahan penyakitnya juga bisa mendingan lah. Selaginya kalau yang maha menyembuhkan kan Gusti Allah ya. Kita mah ikhtiar sebagai manusia ya ikhtiar. Kalau yang suka minum obat juga ya minum obat gitu. Cuman kalau secara alami yaitu sarafnya ada di atas jempol kaki di bagian sini. Di bagian sini jempol kaki di bagian atas, pas di sela-sela sini, tapi di bagian kaki ya. Kalau ini sebagai contoh aja tangan. Terus pas di sini. Sering-sering aja dipijit yang suka batuk. Cara mijitnya gimana seperti itu? Kalau yang alami, obat alaminya misalnya malas minum obat-obat kayak ya jangan disebut merek ya. Malas lah minum obat apotek kayak gitu. Kalau obat alaminya pakai jeruk nipis, Kapur. kasih garam, sama dikasih kecap sedikit. Insya Allah. Kalau obat alaminya itu alami ya, nggak ada bahan kimianya. Nah itu batuk ya. Terus kalau pilek itu kan di bagian hidung ya, terutama pilek itu terbagi dengan 3 saraf. Bagi yang suka refleksi, minta, bukan ngecor Mas. Saraf pilek itu ada 3 ya. Ini teman saya emang gini, jangan dihirauin lah. Teman saya itu emang sedikit lucu lah, koslet juga. Kalau pilek itu sering-sering dipijat di bagian sini, hidung sini, dipijat biar yang tadinya apalagi pileknya pilek yang apa guys, kalau kayak keran itu selalu Buntu. bukan buntu, ada yang buntu pilek itu, ada yang mengalir terus. Nah dipijit di bagian hidungnya sini. Terus kalau ada daun sirih ya, daun sereh, kalau orang Sunda bilang sereh, ada yang bilang serih, itu dicuci dulu daun sirihnya, terus ditutupin aja ke hidung. Nah itu obat juga yang alami ya. Terus kalau istilahnya sarafnya di bagian jari-jari kaki. Nah di kelingking kaki sini, ini kan bagian kuping nih. Cuman bagian saraf sebelah sininya di bawahnya ini, nah bisa buat mengatasi pilek. Nah disering-sering aja dipijit di bagian sini. Terus bisa sembuh gak Kang? Ya kalau masalah sembuh bagian yang di atas ya, kita mah ikhtiar aja. Ini sedikit ilmu dari saya, mudah-mudahan ilmu yang sedikit ini bermanfaat. Kalau ingin melihat atau belajar memijat dari kaki, tangan, punggung, muka, pundak, pokoknya seluruh badan, dilihat di video-video saya yang selanjutnya ya.
Karena channel ini saya bikin baru bukan semata-mata karena apa ya, ya ingin berbagi ilmu lah pada kalian. Karena saya juga di bagian pijet, di bagian refleksi itu udah hampir 10 tahun ya, insya Allah gitu, dan udah bersertifikat juga. Mudah-mudahan bermanfaat buat kalian ya. Jangan lupa like and subscribe ya, biar semangat. Komen bagi yang mau komen, bagi yang suka video ini ya di giniin aja, nggak apa-apa. Lonceng. Selamat mencoba.